city of Bangkok, a home to more than 10 million of people. Bangkok provides many opportunities and activities in every corner of this city. The highest number of visitors was 39.8 million in 2019 before the pandemic. Each day, there are more than 5 million cars on the road network of Bangkok. Commuters have to spend 61% of extra time in Bangkok traffic daily, and cars on the road network is 2.5 times the capacity that can handle. The road network is only about 9% of the city's total urban area, which can handle just about 2 million cars. That makes Bangkok the world's 74th most congested city in 2021, and it was way worse before the pandemic. People lost 114 hours or 5 days a year in Bangkok traffic. มหานครชื่อก็บอกว่าคือมหานครก็โอ้โหคนต้องเท่าไหร่10 ล้านคนแต่ว่าเราจะดูแลคน10 ล้านคนน่ะที่เขาเดินทางกันเป็นนาทีอ่ะยังไงให้เกิดประสิทธิภาพ Yes, have you wondered why this problem seems to never end? Coming up next. มันก็ไม่ต้องคิดเยอะเพราะการจะทำให้คนเดินทางจำนวนมากในเวลาน้อยเนี่ยมันมีไม่กี่ทางเลือก People has to spend 29.4 extra minutes during rush hour on average. แต่ที่นี่ถามว่าการจะตอบดีมานด์ที่หลากหลายเนี่ย choice ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยทางเลือกมันต้องดีขนาดไหน Now we are going to see what causes a traffic congestion in Bangkok. Number of cars. Bangkok Road can handle only 2 million cars, while the number of car users in Bangkok are 5 million. When the number of cars exceeded the road capacity, that caused a congestion. Road obstacle. There are several obstacles in Bangkok road network, such as the road construction, street obstacle, and car parked along street side that narrowing the street dimension. Complexity of road network. The complexity of road network in Bangkok affects people to spend time more than they are supposed to be on the road. So it unnecessarily added the amount of car on the road network. Road condition. The poor condition of roads sometimes makes it unsafe to drive. Bad drivers. The behavior of bad drivers, as in 2022, approximately 25-20 people get hurt by car accident daily, and 41 of them are dead. Rush hours. There is a significant amount of car in some periods of the day. So, people has to spend 29.4 extra minutes during rush hour on average.ที่คำถามแรกเลยนะคะค่ะส่วนตัวอาจารย์คิดว่าทำไมปัญหารถติดในกรุงเทพอะค่ะถึงไม่หมดไปเสียทีค่ะต้องมองว่าปัญหารถติดเนี่ยมันคือการที่เรามีดีมานด์กับซัพพลายไม่สอดคล้องกันนะคะดีมานด์ก็คือความต้องการในการเดินทางซึ่งมาจากเรานี่แหละคือคนที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลหรือใครก็ตามที่เข้ามาในพื้นที่ที่คนเนี่ยมีความหลากหลายมากเลยนะเศรษฐกิจสังคมเนาะรวยจนเด็กแก่ครอบครัวใหญ่ครอบครัวเล็กมีรถยนต์ไม่มีรถยนต์ดังนั้นในความที่จะจัดการกับดีมานด์ต้องตอบสนองดีมานด์ให้ได้ก็จะต้องสร้างซัพพลายคือสร้างทางเลือกให้ต่อที่ถามว่าคนในกรุงเทพมหานครเนี่ยกรุงเทพมหานครชื่อก็บอกว่าคือมหานครก็โอ้โหคนต้องเท่าไหร่10 ล้านคนถามว่าเราจะดูแลคน10 ล้านคนน่ะที่เขาเดินทางกันเป็นนาทีอ่ะยังไงให้เกิดประสิทธิภาพโจทย์มันก็ไม่ต้องคิดเยอะ
เพราะการจะทำให้คนเดินทางจำนวนมากในเวลาน้อยเนี่ยมันมีไม่กี่ทางเลือกมันก็จะเหลือแค่ทางเลือกเดียวคือขนส่งสาธารณะที่ถามว่ากลับไปที่อันเดิมว่าถ้ารู้ว่าต้องมีขนส่งสาธารณะก็แปลว่าก็ต้องทำขนส่งนะเพื่อตอบดีมานด์เมื่อสักครู่ถูกไหมคะแต่ที่นี่ถามว่าการจะตอบดีมานด์ที่หลากหลายเนี่ย choice ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยทางเลือกมันต้องดีขนาดไหนถึงจะทำให้หลากหลายเนี่ยขยับมาสู่ทางเลือกนี้ที่ถามว่าในความหลากหลายความเยอะก็คือแสดงว่าคุณจะต้องมีทางเลือกที่เพียงพอหรือเปล่ามีออปชันให้เขาเลือกหรือเปล่าไม่ได้มีแค่ออปชันให้เลือกแต่มันดีหรือเปล่าคำว่าดีก็มีหลายรูปแบบตรงเวลาปลอดภัยสะดวกสบายเข้าถึงได้โอ้โหมีความหลากหลายของทางเลือกสูงมากนี่ถามว่าเรามองกลับปุ๊บไปที่ซัพพลายของเราโอ้โหคำถามจะมาเยอะมากคุณภาพเป็นยังไงการเข้าถึงเป็นยังไงกรุงเทพมหานครเนี่ยถนนสายหลักเนี่ยกับถนนสายย่อยเนี่ยโอ้โหภาพคือถนนสายหลักมีจำกัดมากที่เหลือคือย่อยหมดเลยตอกซอกซอยเยอะมากไม่ได้เยอะอย่างเดียวลึกมากด้วยดังนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าคนที่จะเข้ามาใช้ระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยคุณต้องขนาดไหนคุณต้องเดินไกลมากนะมันเปลี่ยวหรือเปล่าล่ะเด็กสตรีมีครรภ์แก่ชราเดินได้ไหมสัมภาระส้นสูงเป็นยังไงมันก็เลยเป็นคำถามว่าจากตะกี้ดีมานด์จากตะกี้ซัพพลายคือทางเลือกการเดินทางมากายภาพเมืองแล้วล่ะมากายภาพเมืองไม่พอมาเรื่องการบริหารจัดการเพราะว่าเดินทางด้วยรูปแบบที่1ยังไม่ถึงปลายทางเลยมาได้แค่ค่อนทางแล้วอีกต่อไปต้องกี่ต่อแค่2หรือ3ต่อค่ะมนุษย์ก็จะตัดสินใจเร็วมากว่ามีรถยนต์ส่วนตัวดีกว่าดังนั้นสิ่งพวกนี้มันก็กลายเป็นปัญหาที่มัน1 2 3 4แล้วก็มากขึ้นซับซ้อนขึ้นแล้วก็จนมาถึงวันนี้ดังนั้นเราจะต้องคิดอย่างง่ายก็คือว่าถ้ากายภาพของเมืองเนี่ยเราวางแผนให้มันง่ายต่อการขนส่งมันก็จะทำให้เราอาจจะแค่เดินหรือจักรยานและถ้าซับซ้อนขึ้นเราก็ใช้ขนส่งสาธารณะแต่พอมันไม่ใช่ปุ๊บมันจะมาอันที่2ว่าแล้วขนส่งสาธารณะมีอะไรให้เลือกบ้างถ้าทางเลือกจำกัดทางเลือกไม่ตอบเขาก็จะไม่ใช้หรือพอเขาโอเคใช้รถยนต์ก็ไม่ได้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือกลายเป็นว่ามีความอันตรายไปอีกมันก็วนกันอยู่ในเรื่องของการทำกายภาพการทำบริการและการทำทางเลือกให้มันตอบโจทย์มันก็จะกลายเป็นความที่ไม่สอดคล้องระหว่างดีมานด์กับซัพพลายซึ่งก็เป็นเรื่องที่มีมิติซับซ้อน The use of public transportation in Bangkok: bus is 68%, sky train is 45.5%, motorcycle taxi is 42.6%, private joint bus is 30%, boat and ferry is 28.2%, and minibus is 23%. Public transit riders: 27% of riders have to take at least one transit in their trip, and 46% of them have to take 2 or more transit in their trip daily. ระบบขนส่งเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเพียงระบบเพื่อที่จะเข้ามาสนับสนุนกิจกรรมที่เป็น target ที่เป็นเป้าหมายเช่นการเรียนหนังสือต้องเดินทางมาเรียนหนังสือไปตลาดต้องไปซื้อของเพื่อจับจ่ายใช้สอยมันกลายเป็นว่าขนส่งเป็น derived demand ไม่ได้เป็นดีมานด์ที่ต้องการทำแต่ต้องทำเพื่อไปทำกิจกรรมนั้นๆดังนั้นวันนี้ก็กลายเป็นว่าหากเราทำการเดินทางให้ดีนะคะมันก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยสร้างโอกาสในชีวิตเช่นไปทำงานไปเอาความรู้ไปสร้างอาชีพหรือไปสร้างมิตรภาพไปสร้างกิจกรรมเชิงสังคมสิ่งพวกนี้ค่ะเราเรียกว่าโอกาสทางสังคมเนาะเช่นการเรียนหนังสือก็จะทำให้เกิดทักษะเกิดองค์ความรู้ในการประกอบอาชีพการทำอาชีพก็คือจะต้องไปที่ปลายทางเพื่อประกอบอาชีพอันนี้ก็จะเป็นรายได้ดังนั้นขนส่งเป็นเสมือนการสร้างโอกาสเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำให้ทางเลือกของการขนส่งเนี่ยมันจำกัดสำหรับบางกลุ่มบางคนนั่นกำลังแปลว่าเรากำลังยัดเยียดความไม่เท่าเทียมกันนะคะให้กับคนในสังคมWhile the biggest amount of the public transportation is bus system, but this way of transportation is still stuck in the same traffic as other road users. So how can the public transportation deliver the convenience?
Commuters deserve to get to ride the public transportation conveniently. So the question right now is, did they get the level of service yet? When they still find it hard to switch between each mode of transportation. So the easiest and fastest way to commute in the city of Bangkok is still riding a private vehicle. But in return, there is a price they need to pay for their lifestyle, such as cost of the car, parking fees, and gas price. And obviously, these cars are not friendly to the environment. Transportation causes the 40% of air pollution in Bangkok. Each driver usually spends about 53 minutes on the road each day. And the CO2 emission from those combustion engines, a gallon of diesel produces 10,000 grams, a gallon of gasoline produces 8,000 grams of CO2 each day. These cars produce 97,000 tons of CO2 in the Bangkok city. The air quality index in Bangkok is unhealthy for sensitive groups due to the pollution from heavy traffic congestion in the city center. 10 seconds preview. What is the worst impacts of air pollution in human health? COVID-19, Alzheimer's, stroke and heart disease play a big. 1/3 of deaths from stroke and heart disease are due to air pollution. The effects of pollution on human health. In the short terms, people can feel shortness of breath, nausea, and asthma. And in the long term, it could lead to lung cancer, chronic respiratory, and in the worst case, it could be associated with heart attack and stroke. So I'm sure there's a lot of pollution coming from hydrocarbon burning transport, and you probably have experienced that, in traffic jams and that sort of thing. So, changing over your transport from oil to more sustainable vehicles like electric vehicles or hydrogen-powered vehicles would be really good here for oil. In my mind, it's not if, it's when. It's going to happen. But of course, it needs to happen in a way that maintains that equity as well. So again, we come back to that idea of trade-offs. It'd be great if everyone had an electric vehicle in Bangkok, right? But then there would probably be some equity issues because not everyone can afford electric vehicles. So it's a trade-off between moving on environmental sustainability whilst also maintaining the equity issues around access to fuels and transportation. Zurich, Switzerland. 44% of commuters is riding on a public transportation. The reason they can do this is because the city provides 262 transport lines all across the city, and on top of that by non-motorized transportation. The entire country produces 40,000 tons of CO2 daily from transport sector, which is 58% less than the city of Bangkok produces alone. Take a look back at our own city. We have faced traffic congestion and air pollution for years now, and we get used to it long before it is solved. Public transport was meant to be a solution to this. How much can we really rely on it? Railway system is the more reliable and convenient. It only provides a transportation line, 137 stations, 210 km operating distance all across the city. The station itself has become a destination when people have to put in a lot of efforts until they approach the station. While bus system, that is the largest public transportation network in Bangkok, but it barely delivers the reliability and convenience to commuters. Therefore, reasons people are left with the only one choice as a private vehicle, and it's a key part that's creating a traffic congestion and air pollution in the city of Bangkok. If
If we could turn things around to improve the transportation network for the benefit of everyone, it could simply start by improving the quality of existing public transportation inside the city, expanding the public transportation network to be accessible by everyone from every corner of the city, and push the remaining car users to use more clean energy to reduce the CO2 emissions. After all, these dots needs to be strategically connected to eventually solve these problems once and for all.